How are you all doing? Hallelujah. Are you all fine? Yes. Amen. Amen. Blessings and greetings to you and loads of love to all the people of Nepal. Amen. सबैजनालाई आशिष र के अरे जय मसी भन्न खोज्नु भएको अनि धेरै माया छ रे नेपालको मानिसहरूलाई And a big hi to all of you who are here. अनि सबैजनालाई ठुलो हाई छ रे Actually, after 250-day fast in India, God had showed me that He is going to take me to the nations to preach His good tidings. But I never thought that Nepal would be my first international ministry. Hallelujah. म चाहिँ इन्डियामा 250 दिनको उपवासपछि चाहिँ परमेश्वरले मलाई अरू अरू देशहरूमा प्रिचिङ गर्नलाई लानुहुन्छ भनेर भन्नुभएको थियो अरे अनि उहाँले चाहिँ सोच्नु नि भएको थिएन अरे नेपाल चाहिँ उहाँको फर्स्ट इन्टरनेसनल सेवाकाई हुन्छ भनेर. Yeah, and no matter how many countries I go for preaching, I promise that Nepal and you all will be special in my heart. म अरू जुनसुकै ठाउँहरूमा गए तापनि नेपाल र तपाईहरु सबै चाहिँ उहाँको हृदयमा चाहिँ स्पेशल हुनुहुन्छ. Amen. Nepal has become a second home to me. नेपाल चाहिँ मेरो दोस्रो घर भएको छ. Amen. Amen. And God also has been showing me that He will help me, establish a future ministry here in Nepal. परमेश्वरले चाहिँ मलाई के देखाउनु भएको छ भने नेपालमा चाहिँ A branch. शाखा संगति यहाँनिर खडा गर्नुहुन्छ भनेर देखाउनु भएको छ. So I believe our relationship will be tied together forever. त्यसैले म विश्वास गर्दछु कि हामी सबैको सम्बन्ध चाहिँ एकदम राम्रो हुन्छ भनेर. First of all, and I'd like to thank Pastor Paul and Mrs. Paul and their family and all the congregation for having me here. अनि म चाहिँ फर्स्टमा पास्टर पाउल र मिसेस हाम्रो गुरुआमालाई धन्यवाद दिन चाहन्छु अनि यहाँ सम्पूर्ण परिवार मण्डली परिवारहरूलाई धन्यवाद दिन चाहन्छु. Amen. So before I go into the word, I just want to say a small prayer. म जानुभन्दा अगाडि चाहिँ म प्रार्थना गर्न चाहन्छु. Our loving Heavenly Father, we come to your most precious presence, Lord. Lord, it is you, in your will you have brought me here. I humble myself totally before you. And I humbly ask for your help, Lord, in delivering your gospel and your message to the congregation. Lord, let me, Lord, take over my thoughts, my heart, my emotions and my word. Whatever it is, Lord, you take full charge of me and help me deliver everything in your will. In Jesus' name, amen. So today we are going to talk about two faces of Jesus. We all know Jesus. आज चाहिँ म परमेश्वरको Two sides of Jesus. दुईटा अनुहार भन्नुभयो दुईटा मुहारको बारेमा कुरा गर्न चाहन्छु. हामी सबैजना परमेश्वरलाई चिन्छौँ. Amen. Actually, even before coming here, the previous week, God enabled me when I was asking God, what should I preach the message? Since 2 weeks, surprisingly, God had been showing the heaven and hell that He is going to come very, very soon and you have to preach this. म चाहिँ 2 हप्ता अगाडिदेखि यहाँ के वचन प्रचार गरौँ भनेर परमेश्वरलाई सोधे थिए अनि परमेश्वरले बोल्नुभयो कि स्वर्ग र नरक अनि उहाँले के भन्नुभयो भने उहाँ चाहिँ एकदम चाँडै आउँदै हुनुहुन्छ भनेर भन्नुभयो. And in the previous church, while I preached to them, I also told them that into my room the hell pictures and the video of hell was seen. God enabled me, God showed me the hell. म पुरानो चर्चमा प्रचार गर्दाखेरि नि उहाँको रुममा चाहिँ
त्यो नरकको सबै त्यो हुन्छ नि फोटोहरू जस्तै अनि भिडियोहरू जस्तै उहाँले देख्नुभयो अरे। And I was so terrified at that images and video. उहाँ चाहिँ त्यो देखेर एकदम त्रासित हुनुभयो अरे। Yeah. And then God says this is something very serious. There is no time. उहाँले चाहिँ के भन्नुभयो अरे यो चाहिँ धेरै महत्त्वपूर्ण छ अनि त्यो पछाडि अब चाहिँ धेरै बाँकी समय छैन। Amen. Amen. So today we all have two sides of us, right? हामी सबैसँग दुईटा मुहारहरू छ। Sometimes we show love, sometimes we get angry. कहिलेकाहीँ चाहिँ हामी अरूप्रति माया देखाउँछौँ, कहिलेकाहीँ चाहिँ हामी रिसाउँछौँ। Yeah, sometimes if you see the person in love, how sweet it feels. But the same person, when he yells and quarrels, will be shocked at his gestures and his or her loud shouts. हामी जब एउटै मान्छेलाई चाहिँ हामी प्रति माया देखाउनु भएको हामीलाई राम्रो लाग्छ भने त्यसरी नै त्यही मान्छेले हामीलाई अब रिसाएर झगडा गरेर आयो भने हामी आफै पनि चकित हुन्छौँ। And many Christians, not all I am saying, some Christians, they are, they behave in such a way outside and they behave inside the church. Their behavior varies inside the church and outside the church. Yeah, different. कतिपय क्रिस्चियनहरू सबै चाहिँ होइन, तर कतिपय क्रिस्चियनहरू चाहिँ चर्चभित्र र चर्च बाहिर चाहिँ उहाँहरूको व्यवहार चाहिँ छुट्टै हुन्छ। Some guys, they come and say Jai Masih to pastor here, and after few days when you see that fellow, he'll be standing there and drinking the cigarette. अनि कोही मान्छेहरू चाहिँ अब चर्चभित्र आएर गुरुबा गुरुआमाहरूलाई चाहिँ जय मसी भन्नुहुन्छ भने अनि त्यही मान्छे चाहिँ फेरि बाहिर चाहिँ चुरोट खाएर बसिरहेको हुन्छ। Yeah, and when church congregation see, is this our congregation? Is this our own brother? No, is this brother? And then he'll see and he will just throw it. Yeah, Jai Masih again. अनि हामी जब अनि उहाँको नजिक जान्छ अनि त्यो पछाडि तपाईँ उहाँ हाम्रो चर्चको मान्छे होइन त्यसरी कुरा गर्छ अनि तपाईँ अनि उहाँ चाहिँ अनि आफ्नो चुरोट फ्याँक्नुहुन्छ अनि हजुर हजुर जय मसी भनेर भन्नुहुन्छ। As if nothing happened. अनि उहाँले चाहिँ केही पनि नभएको जस्तो गर्नुहुन्छ। Okay, so as humans we have many different behaviors, but today we are going to see Jesus as a new person. हामी मानिस भएर हाम्रो धेरै आचरणहरू हुन्छ। आज चाहिँ हामी परमेश्वरको आचरण हेर्न जाँदैछौँ। Today we are going to see Jesus as two different persons. हामी परमेश्वरलाई आज दुईटा छुट्टै मानिसको रूपमा हेर्न जाँदैछौँ। Hallelujah. First, as a lamb of God. Lamb of God. As a sacrifice, he came to this earth. पहिला चाहिँ थुमाको रूपमा हेर्नेछौँ। Yeah. Because first time when he came, according to John 3:16, for God so loved the world that he gave his only son. उहाँ जब फर्स्ट टाइम आउनुभयो योहन्ना 3:16 जस्तै उहाँ चाहिँ परमेश्वरले हामीलाई यस्तो प्रेम गर्नुभयो। Romans chapter 5 verse 8. Romans chapter 5. रोमीको 5:8. 8th verse. रोमी 5:8. But God shows his love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. त्यहाँ चाहिँ के लेखेको छ भने परमेश्वरले हामीलाई त्यसै He died for us. उहाँ चाहिँ हाम्रो लागि मर्नुभयो। Yeah. Actually, the very first time he was only friends with us. Actually, when there was no sin, we were friends with God. जब पाप थिएन तब चाहिँ हामी परमेश्वरको साथी थियौ। Second time when the relationship got changed because of the sin, then he went to heaven and he devised a plan, and secondly he came as Lamb of God. He died for us on the cross. दोस्रो पटक चाहिँ जब हामीले जब पाप सुरु भयो तब चाहिँ उहाँ स्वर्गमा जानुभयो अनि त्यो पछाडि पितासँग
प्लानहरू बनाउनु भयो अनि त्यो पछाडि उहाँ छुमाको रूपमा आउनु भयो अनि उहाँ मर्नु भयो हाम्रो लागि Amen. And God is love. God is love. परमेश्वर पिता प्रेम हुनुहुन्छ God is coming as a judge now. अनि Amen. अब चाहिँ परमेश्वर पिता हाम्रो न्याय न्यायको लागि आउनुहुन्छ न्याय गर्न आउँदै हुन्छ Amen. Amen. We have seen the love of God in our lives, but we all have to face the coming judgment day. हामी सबैजनाले परमेश्वरको प्रेम देखाएको छ तर अब आउने समयमा चाहिँ हामीले उहाँको न्याय देख्नेछौँ Can someone read out Revelation chapter 1 verse 7? कसैले प्रकाश Chapter 1. 1 को 7 पद 7. Revelation. प्रकाश 1 को 7 Behold, he is coming on the clouds, and every eye will see him. Even those who pierced him, all the tribes of the earth will wail on account of him. कसैले पढ्नु 7th verse. Louder. ठुलो स्वरले पाठ गर्नु हेर उहाँ बादलहरू साथ आउँदै हुनुहुन्छ र हरेक आँखाले उहाँलाई देख्नेछ तिनीहरूले पनि जसले उहाँलाई भेटे र पृथ्वीका सबै कुलहरूले उहाँको कारण विलाप गर्नेछन् यसै होस् आमेन Amen. आमेन Every eye shall see God. सबै आँखाहरूले चाहिँ परमेश्वरलाई देख्नु पर्छ Hallelujah. Amen. No matter who believes it, who doesn't believe it, it doesn't matter. It will happen and it will come to pass. विश्वास गर्नेहरू भए पनि नविश्वास गर्नेहरू भए पनि सबैजनाले चाहिँ देख्नुपर्छ त्यो हुन्छ नि And before getting into the first segment, I just want to clear that Jesus is God, number one. अब के अरे पहिलो 1 नम्बरमा जानुभन्दा अगाडि चाहिँ परमेश्वर पिता Jesus is God, number one. परमेश्वर पिता यसो चाहिँ 1 नम्बरमा परमेश्वर हुनुहुन्छ Secondly, He died for all our sins. अनि दोस्रो नम्बरमा चाहिँ उहाँ हामी सबैको पापको लागि मर्नुभयो Thirdly, He loves us no matter what. अनि तेस्रो नम्बरमा चाहिँ उहाँले हामी जस्तो भए पनि हामीलाई प्रेम गर्नुहुन्छ Fourthly, He will help us in everything. अनि चौथोमा चाहिँ उहाँले हाम्रो सबै कुरामा हेल्प गर्नुहुन्छ Fifthly, remember, I want keen attention. Fifthly, He is coming very, very soon. 5 नम्बरमा चाहिँ सबैजनाले राम्रोसँग सुन्नुहोस् उहाँ चाहिँ चाँडै आउँदै हुनुहुन्छ He is coming very soon. उहाँ चाँडै आउँदै हुनुहुन्छ Amen. Amen. So firstly, though I think many of you are tired in this lockdown, फर्स्टली सुरुमा चाहिँ तपाईँहरू धेरै थकित हुनुहुन्छ होला यो लकडाउनमा maybe you have many financial problems and debts. तपाईँहरूको आर्थिक समस्याहरू छ होला There is no one to help you. अनि त्यहाँ चाहिँ तपाईँलाई मद्दत गर्ने कोही पनि छैन होला You're tired with the problems of life, with your family life and with the outside life. तपाईँ आफ्नो लाइफदेखि अनि त्यो पछाडि आफ्नो जीवनदेखि अनि परिवारसँगको जीवनदेखि थकित हुनुहुन्छ होला Maybe you have hundreds of problems to worry. तपाईँसँग 100वटा के अरे समस्याहरू छ होला Maybe you are too weak. तपाईँ धेरै कमजोर हुनुहुन्छ होला But God says, according to Psalm 29 verse 11, the Lord gives strength to His people. The Lord blesses His people with peace. तर परमेश्वरले भजन सङ्ग्रह 21 को 11 मा के भन्नुभएको छ भने Verse 11. परमेश्वरले हामी सबैजना परमेश्वरले चाहिँ सबैलाई शक्ति दिनुहुन्छ अनि हामी सबैलाई आशिष दिनुहुन्छ In your weakness, He is coming as a strength. This is a promise to you now. तपाईहरुको सबैको कमजोरीमा चाहिँ परमेश्वर पिता चाहिँ शक्ति बनेर आउँदै हुनुहुन्छ Maybe you are too depressed. Maybe you are too depressed. You are not knowing whom to share your worries and problems. तपाईहरु धेरै डिप्रेस हुनुहुन्छ होला अनि आफ्नो समस्याहरू कसलाई सुनौ भनेर सोचिरहनु भएको छ होला Maybe you are restless and peaceless inside your heart and mind. तपाई अशान्तिमा हुनुहुन्छ होला But God today is promising that He will give you peace and strength. तर परमेश्वरले चाहिँ तपाईलाई के वाचा गर्नु भएको छ भने उहाँले तपाईलाई बल र And strength. बल र शक्ति दिनुहुन्छ And secondly, God is going to provide the new way and He is going to open new doors
and He's going to bless you with the financial blessing also. अनि दोस्रोमा चाहिँ परमेश्वर पिताले सबैजनालाई आशिष दिनुहुन्छ अनि तपाईँहरूको नयाँ ढोकाहरू खोल्दै हुनुहुन्छ अनि तपाईँको आर्थिक उसहरूमा नि तपाईँले उचाल्दै हुनुहुन्छ. And secondly, I see that here some people, God will take you to other countries and you'll have lot of wealth in your hand. अनि यहाँ चाहिँ म देख्दैछु तपाईँ मध्येमा चाहिँ परमेश्वरले अरू देशहरूमा पनि लानुहुन्छ अनि तपाईँको हातमा चाहिँ त्यो आर्थिक कुराहरूले भरिपूर्ण गर्नुहुन्छ. God is lifting you. तपाईँलाई परमेश्वरले उचाल्दै हुनुहुन्छ. Amen. Receive it by faith. तपाईँ Receive it. तपाईँ त्यो ग्रहण गर्नुहोस्. Amen. And while you go, maybe you'll encounter some issues in the visa and the interviews, but God will make it happen. He will take you. When God takes you, no one can stop you. जब तपाईँ जाँदै हुन्छ त्यतिखेर तपाईँको भिजाहरुमा प्रब्लम होला, त्यो समस्याहरु होला, तर परमेश्वरले चाहिँ त्यो सबै समस्याहरु हटाउनुहुन्छ. When God is with us, no one can stand against us. जब परमेश्वर हामीसँग हुनुहुन्छ तब कोही पनि मानिसहरु हाम्रो अगाडि खडा हुन सक्दैन. With God beside us, we are everything, though we have nothing. जब परमेश्वर हाम्रो साइडमा हुनुहुन्छ तब हामीसँग केही नभए पनि हामीसँग सबै कुरा छ. Amen. Say, we are everything. सबैजनाले भन्नुस् हामीसँग सबै छ. Because of Jesus. परमेश्वरको कारणले. Amen. Amen. And Philippians chapter 4 verse 6 it says, "Let me not be anxious about anything, but help me daily to pray." See, whatever you have, maybe some of you are suffering with anxiety disorder, anxiety, depression. हामी प्राय कति मानिसहरु चाहिँ डिप्रेसनहरु अनि जनि त्यो एन्जाइटी. Do not be anxious about anything. हामी चाहिँ केही कुराको लागि पनि कसैले सपोर्ट गर्दैन. But with prayer and supplication, submit all your requests to heaven, Jesus. अनि तर हामी चाहिँ सबैजना प्रार्थनाद्वारा हाम्रो सबै त्यो वरियहरु सबै परमेश्वरलाई पठाऊँ. And this is the command of the Lord. Have I not commanded you that you have to be strong? अनि यो चाहिँ परमेश्वरको आदेश हो कि हामी सबैजना ताकतवर हुनुपर्छ. Yeah, be strong. हामी सबैजना बलियो बलियो हुनुपर्छ. हुनुपर्छ. Amen. Amen. Everyone shout, I'll be strong. हामी सबैजना भनौँ हामी सबैजना बलियो हुन्छौँ. Amen. Yes, Lord. Amen. I want every one of you to be happy from today. म Jesus. चाहिँ आजबाट हामी यहाँ भएको सबैजना खुसी भएको देख्न चाहन्छु. Amen. Yes, because this is world, and in this world we'll have lot of issues to face. But in this world, the majority of things will try to make us cry or be sad. But you have to challenge yourself, because Jesus with you, He will help you in everything and be happy. किनकि यो चाहिँ संसार हो अनि हामी चाहिँ धेरै कुराहरुबाट दुखित हुन सक्छौं, धेरै कुराहरुले हामीलाई रोउन सक्छ, तर Yeah, you be happy because God will help you in everything. तर हामी चाहिँ सधैँ खुसी हुनुपर्छ किनकि परमेश्वरले हामीलाई सधैँ हाम्रो सबै कुराहरुमा मद्दत गर्नुहुन्छ. Hallelujah. Rejoice in the Lord. परमेश्वरमा आनन्दित हौ. Amen. Amen. You know why it says rejoice in the Lord? तपाईहरुलाई थाहा छ किन परमेश्वरमा आनन्दित हौ भनेको छ? I'll tell you a secret. म तपाईहरुलाई एउटा सिक्रेट भन्न गएको. For instance, maybe God blesses you with crores of money and expensive car and bungalow or whatever it is. परमेश्वरले तपाईलाई धेरै पैसाहरु दिन सक्नुहुन्छ, कारहरु धेरै दिन सक्नुहुन्छ अनि ठुलो ठुलो घरहरु दिन सक्नुहुन्छ. Yes, looking at that blessing, we'll be happy, but do not rejoice in that blessing because you do not know when that blessing will be gone. But rejoice in the Lord, who will be stable, who is unchangeable in your life. अनि हामी त्यो कुराहरु देखेर चाहिँ खुसी हुन सक्छ, तर त्यो कुरामा चाहिँ हामी आनन्दित नहौ. हामी यो कुरामा आनन्दित हौ कि परमेश्वर पिता कहिले पनि परिवर्तन हुनु हुँदैन, उहाँ सधैँ हामीसँग Amen. हुनुहुन्छ. Hallelujah. Can anyone tell that Jesus, in your life,
no one can take away Jesus from you. Maybe someone can rob your asset, someone can rob your car or anything of this world, but no one can steal Jesus in you. That is why rejoice in Jesus. Amen. तपाईहरुमा भएको सामानहरु चोरी हुन सक्छ, तर हामीबाट चाहिँ परमेश्वरलाई कसैले पनि चोर्न सक्दैन। त्यो कुरामा तपाईहरु आनन्दित हुनुहोस्। Amen. Fill your heart full of Jesus. आफ्नो हृदयमा चाहिँ पुरै परमेश्वरले भर्नुहोस्। No one can steal Jesus. तपाईको त्यो हृदयबाट कसैले पनि परमेश्वरलाई चोर्न सक्दैन। Can anyone come and pluck Jesus out of you? No. No. कोही तपाईकोबाट तपाईमा आएर तपाईको हृदयबाट परमेश्वरलाई निकाल्न सक्दैन कसैले नि। No? Exactly. Did you understand? Yes. तपाईहरुले बुझ्नुभयो? Hallelujah. And His grace, God is also telling me that He is going to place a new grace over your life. परमेश्वरले मलाई यो भन्दै हुनुहुन्छ कि परमेश्वरले तपाईहरुमाथि नयाँ अनुग्रह दिदै हुनुहुन्छ। Hallelujah. Which means till now wherever you go things won't happen. People won't like you. Nothing is coming up to you. You're not getting married. You don't get any job. You're applying for everything but nothing is happening. But from today God is going to give a breakthrough in your life. Hallelujah. I see the grace of God upon each one of you here. आजको दिनसम्म चाहिँ तपाईहरुको धेरै कुराहरु अड्किरा होला। कसैले काई जनालाई अप्लाई गर्नुभयो होला, नभएको होला। कसैको अब हुन्छ नि सबैजनाको जीवनमा आफ्नो त्यो आजबाट चाहिँ त्यो उहाँको त्यो नयाँ अनुग्रहले गरेर त्यो सबै कुराहरु हुन्छ। Amen. Which changes the old things into new things in your life. Hallelujah. त्यो पुरानो कुराहरु चाहिँ अब नयाँ कुरामा परिवर्तन हुँदैछ। You are going to eat fresh fruits, fresh blessings. तपाईहरु चाहिँ परमेश्वरको नयाँ कुराहरु ग्रहण गर्दै हुनुहुन्छ अनि नयाँ फलहरु लिँदै हुनुहुन्छ, नयाँ आशीषहरु लिँदै हुनुहुन्छ। What you think that will not happen is going to happen. तपाईहरु जे सोच्नुहुन्छ हुँदैन भनेर त्यो चाहिँ अब हुनेछ। Lord. Hallelujah. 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 God also says that this church has already in expansion, but for the coming years this church will become a major church here in Hallelujah. Nepal. Praise the Lord. परमेश्वरले भन्दै हुनुहुन्छ यो चर्च चाहिँ नेपालमा ठुलो चर्च भनेर चिनिनेछ। God is going to use this church as a church of revival to the nations. यो चर्च चाहिँ परमेश्वरले सारा देशहरुको सारा संसारको देशहरुको अगाडि चाहिँ जागृतिको चर्च भनेर चलाउँदै हुनुहुन्छ। Amen. And I see this church that God is showing me, and they will also raise orphans, many deserted people for God. परमेश्वरले मलाई यो पनि देखाउँदै हुनुहुन्छ कि यो चर्चले चाहिँ पुराहरूलाई पाल्ने छ अनि त्यो पछाडी हुन्छ नि कति मान्छेहरुको कोही छैन तिनीहरुलाई पाल्ने छ। It will be a great blessing to everyone. सबैको जीवनमा चाहिँ ठुलो आशीष आउने छ। Hallelujah. Hallelujah. Yes, and we see God is love. He loved us so much that He gave His only Son. हामीले चाहिँ हामीले चाहिँ देख्छौं कि परमेश्वरले हामीलाई धेरै प्रेम गर्नुहुन्छ। यति प्रेम गर्नुहुन्छ कि उहाँले आफ्नो एकमात्र पुत्रलाई पनि दिनुभयो। Amen. You all love Jesus? Amen. तपाईहरु सबैजना परमेश्वरलाई प्रेम गर्नुहुन्छ? Amen. How much do you love Him? तपाईहरुले उहाँलाई कति प्रेम गर्नुहुन्छ? Okay, I am happy for you. And when time comes, when God asks you to leave something or to correct something in your life, or God asks you to do something, then you should prove your love to Him by obeying Him. म तपाईहरुको लागि खुसी छु अनि जब पछिको समयहरु आउँछ तब चाहिँ परमेश्वरले तपाईहरुलाई के कुराहरु छोड भन्नुहुन्छ त्यतिखेर चाहिँ तपाईहरुले त्यो कुरा छोडेर उहाँको भए मानेर तपाईको उहाँको निम्ति प्रेम देखाउनुहुन्छ। Hallelujah. Amen. So we have seen the one face of God, the extreme love of God till now. हामीले आजसम्म देखेको छौं कि उहाँको एउटा मुहार जसमा चाहिँ उहाँले हामीलाई धेरै प्रेम गर्नुहुन्छ। But secondly, we are seeing God as a judge.
अनि दोस्रोमा चाहिँ हामीले परमेश्वरलाई देख्नेछौँ एउटा न्यायकर्ताको रूपमा। Isaiah chapter 26 verse 21. Let's turn to Isaiah chapter 26. एसाया 26 एसाया 26 को 21 पद verse 21. एसाया 26 को 21 पद। Yeah. हेर पृथ्वीका मानिसहरूलाई तिनीहरूका पापका निम्ति सजाय दिन परमप्रभु आफ्नो वासस्थानबाट निस्किआउँदै हुनुहुन्छ। पृथ्वीले आफूमाथि पोखाइएको रगत प्रकट गर्नेछ र मारिएकाहरूलाई अब उपरान्त पृथ्वीले छिपाउने छैन। Amen. When we are tired in our life, He is always there to help us, to love us, to comfort us, to give strength, to help us in every way. But we also have to understand that He is a holy God and holiness is required within us. अनि हामी चाहिँ जब आफ्नो जीवनबाट थकित हुन्छौँ तब परमेश्वर पिता चाहिँ हामीलाई हेल्प गर्न अनि त्यसपछि हामीमा प्रेम देखाउन आउनुहुन्छ। तर हामीले यो पनि जान्नुपर्छ कि परमेश्वर पिता पवित्र परमेश्वर पिता हुनुहुन्छ अनि हामी पनि पवित्र हुनुपर्छ। Amen. So the Lord is coming out from His place. त्यसैले परमेश्वर पिता आफ्नो स्वर्गको ठाउँबाट आउँदै हुनुहुन्छ To punish the inhabitants of the earth who are in sin, who are not in sin. If you are not in sin, it is not for you. But who are in sin, God will punish. अनि उहाँ चाहिँ यो पृथ्वीको मानिसहरूले जो चाहिँ पापमा छन् उनीहरूलाई दण्ड दिन आउँदै हुनुहुन्छ। Amen. Amen. And so let us turn our Bibles to Matthew chapter 12 verse 36. मत्ती 12 को 12 verse 36. 36 पद हेर्नुहोस् हामी। मत्ती 12 को 36 पद। We know that Jesus Christ is coming very soon, and we know that there is hell and heaven. हामी सबै जान्दछौँ कि परमेश्वर पिता चाँडै आउँदै हुनुहुन्छ अनि हामी यो पनि जान्दछौँ कि स्वर्ग र नरक पनि छ। And we are now knowing about the judgment day. अनि हामी अब चाहिँ न्यायको दिनको बारेमा जान्दैछौँ। So let us understand how to prepare for the judgment day today. अनि हामी चाहिँ आज यो सिकौँ कि न्यायको दिनको लागि हामी अहिलेदेखि कसरी तयारी हुन्छौँ। Amen. Because we have to know on what basis God will judge us on that day. किनकि हामीले यो कुरा जान्नुपर्छ कि कुन आधारमा चाहिँ परमेश्वरले हामीलाई न्याय गर्नुहुन्छ। Yeah, verse 36, Matthew chapter 12 verse 36. 12 को 36 पद पढ्नुहोस्। म तिमीहरूलाई भन्दछु, हेर हरेक व्यर्थको कुरा जो मानिसहरू बोल्दछन् न्यायको दिनमा तिनीहरूले त्यसको लेखा दिनुपर्नेछ। Amen. I tell you, on the day of judgment, people will give account for every careless word they speak. The words. म तपाईलाई भन्छु न्यायको दिनमा चाहिँ मान्छेहरूले बोलेको एक-एकवटा शब्दहरूको न्याय हुन्छ। How horrible it is. यो धेरै How fearful it is. डरलाग्दो छ। Is it not fearful? यो डरलाग्दो छैन र? Because we are not dumb people. Without talking, we cannot live, right? हामी नबोलिकन बस्न सक्दैनौँ। We cannot live without talking, right? हामी नबोलिकन बाँच्न सक्दैनौँ। So you imagine from the time of your birth and when you start speaking the words, and from the time of your youth till now, how many crores of words you have uttered through your mouth, and God is going to ask the account of all your words. अनि हामी चाहिँ तपाईहरु आफै सोच्नुस् हामी जन्मेदेखिको अनि ठुलो भएपछि अनि अहिलेसम्म हामीले कति धेरै शब्दहरू बोलेको छौं अनि परमेश्वर चाहिँ न्यायको दिनमा त्यो सबैको हिसाब दिनुहुन्छ। Amen. Amen. Actually, this message is based on God-given secrets for me. When I fasted for 40 days, exclusively for 40 days, not for my own, for the finances or anything. But I asked Him to prepare me for the second coming of Christ. म चाहिँ 40 दिनको लागि उपवास बसेको थिएँ आफ्नो लागि हैन तर परमेश्वरको दोस्रो आगमनको बारेमा भन्नुस् भनेर अनि तब चाहिँ उहाँले यो मलाई भन्नुभएको थियो। Then God gave me all these things. तब उहाँले मलाई यो सबै कुराहरु दिनुभएको थियो। In these areas we need to check ourselves.
अनि अहिले चाहिँ हामीले आफैले आफैलाई ध्यानमा राख्नुपर्छ। And these are the verses which I'm going to give you. And if you follow them, you will be with the Lord. If you do not follow them, you will be judged, punished, and maybe you will be driven to hell. म चाहिँ तपाईहरूलाई पदहरू दिन्छु अनि तपाईँ यदि यो पदहरू अनुसारको जीवन जिउनुभयो भने चाहिँ तपाईँ परमेश्वरसँगै हुनुहुन्छ। अनि त्यो पछाडि न्यायको दिनमा नि फेरि यो वचनहरूबाट तर्केर जिउनु भयो भने चाहिँ तपाईलाई दण्ड पनि दिनेछ, सायद तपाईँ नरक पनि जानुहुन्छ। Actually, I love you all in so much that I do not want to make you fear or threaten you. But you know, when I ask God, God is saying, okay, you tell them the mercy message and you know, the message which gives them peace, but also you have to warn them regarding my coming. म तपाईहरुलाई यति तपाईलाई धेरै प्रेम गर्छु अनि तपाईलाई डराउन हुन्छ चाहदिन। अनि परमेश्वरले चाहिँ के भन्नुभयो भने तिमी उहाँहरुलाई सबैलाई हुन्छ नि शान्तिको वचनहरु देऊ, तर तिमीले यो पनि वार्निङ गर भन्नुभएको छ। Yeah, if I always says, my sweetie, my darling, I love you so much, and then when will this sweetie be prepared for the coming of the Lord? If I always say sweet words, encouraging words, when are we going to know the seriousness of the coming of the Lord? हामी म चाहिँ अब तपाईहरुलाई राम्रोसँग स्वीटी डार्लिङ भनेर सधैँ भन्दै बस्यो भने तपाईहरुले अब त्यो ठुलो कुरा परमेश्वर आउँदै गर्नु भएको कुरा चाहिँ तपाईहरुले कसरी थाहा पाउनुहुन्छ? Amen. Because we all have to face, we cannot, you know, shy away from this hell and heaven. We have to face, you know, with our life, how we live with our life. It decides whether you will go to heaven or hell. हामीले चाहिँ एक न एक दिन चाहिँ यो कुरा जान्नु नै पर्छ। अनि त्यो पछाडि हामीले यो कुरा सामना गर्ने पर्छ कि स्वर्ग र नरक छ। अनि त्यो पछाडि हामी जसरी जिउँछौँ यो पृथ्वीभरि हाम्रो त्यो हामी जिएको कारणले हामी स्वर्ग जान्छौँ कि नरक जान्छौँ। Amen. Amen. Then you should not think while going to hell that preacher or our pastors, they did not warn us. They always said God will bless you, God will bless you. But why did they not warn us regarding the sin and the Bible verses? हामी चाहिँ अब नरकमा गएर सोच्ने हैन कि हाम्रो पास्टरहरुले अनि त्यो पछाडि सुसमाचार सुनाउन आउनु भएको मान्छेहरुले हामीलाई यो परमेश्वरको दोस्रो आगमनको बारेमा किन भन्नु भएन भने त्यतिखेर सोच्ने चाहिँ होइन। Yes, amen. Amen. So this is real love actually. यो चाहिँ परमेश्वरको साँचो प्रेम हो। Because I all want you to know this and I do not want any one of you to end up in hell. म चाहिँ तपाईहरु सबैजनाले यो जानुन् भनी चाहन्छु। अनि सबैजना चाहिँ यहाँ भएको मान्छेहरु चाहिँ कोही पनि नरकमा नपुगुन् भन्ने चाहन्छु। Amen. Amen. And I want I do not want you to get distracted. Whether it is an animal or people, they are always in front of you. But I won't come again and again here. म चाहिँ तपाईहरु sometimes only I'll be coming, no? So you have to give total attention because it is not me who is speaking but the Holy Spirit God who is addressing. हामी वरिपरि भएको मान्छेहरु त सधैँ भइराछ, तर म चाहिँ फेरि आउँदिन। त्यही भएर सबैजनाले ध्यान दिएर सुन्नुस्। Amen. Amen. Because you know, for every message I do prepare with lot of fasting and hours together, day and night I spent with God, and these are all God given messages. म चाहिँ एउटा वचनको लागि दिन रात फास्टिङ बस्छु अनि त्यो पछाडि प्रार्थना गर्छु अनि बल्ल परमेश्वरले मलाई वचनहरु दिनुहुन्छ। Amen. Amen. Yes. And so firstly we have seen that Matthew chapter 12:36, we have to be careful about what we utter out of our mouth. Number 1. फर्स्ट मा चाहिँ हामीले मत्ती 12:36 बाट पढेको थियो कि हाम्रो मुखबाट जे निस्किन्छ त्यो चाहिँ हामीले ध्यान दिनुपर्छ। Actually God, while praying on the mountain, I heard the voice of God to write a book.
म पहाडहरुमा प्रार्थना गर्न जाँदाखेरि चाहिँ परमेश्वरले मलाई एउटा बुक लेख भनेर भन्नुभयो। Even before that also, many men of God prophesied that God is asking me to write the books. अनि पहिला पनि धेरै अगमवक्ताहरूले मलाई एउटा बुक लेख्नु भनेर भन्नुभएको थियो। But then in that I'll be launching all the details of how to control our mouth. अनि त्यसमा चाहिँ म सबै के अरे हाम्रो मुखहरूलाई कसरी हुन्छ नि कसरी बोल्नुपर्छ भनेर त्यसको सबै बारेमा लेख्दैछु। Amen. With your mouth you can heal people and you can kill people. हाम्रो मुखद्वारा चाहिँ हामीले मानिसहरूलाई निको पनि पार्न सक्छौँ अनि हामीले मानिसहरूलाई मार्न पनि सक्छौँ। If you take a person and if you say kind words, you're so nice, you're so gentle, you're so blessed, no matter what you do, God is with you, you're so good, how good one will feel? यदि हामीले कसैलाई गएर तपाईँ कति राम्रो हुन्छ, परमेश्वरले तपाईँलाई धेरै आशिष दिनु भएको छ, त्यस्तै त्यस्तै राम्रो राम्रो कुराहरू भन्यो भने त्यो मान्छे चाहिँ हुन्छ नि अब एकदम राम्रो आफैले आफैलाई हुन्छ नि राम्रो फिल गर्छ। Amen. If someone says kind words to you, it hits your heart, you feel so happy. कसैले तपाईलाई आएर राम्रो वर्डहरू भन्यो भने तपाईँ खुसी हुनुहुन्छ। But if someone says to you that you should die, you're fit for nothing, you don't have money, you're a waste fellow, I think it's better you die. अनि जब अरू मान्छेहरूले आएर त मर्नु पर्छ त के कुराको लागि नि सही छैनस् त्यस्तो भन्यो भने उहाँले भन्नुहुन्छ त्यसो गर्दा चाहिँ मर्नु ठिक हुन्छ। Yeah. How bad it feels? किनकि त्यसले चाहिँ एकदम नराम्रो हुन्छ नि अरूलाई नराम्रो फिल गराउँछ। You cry, maybe you don't cry in front of your family or people, you cry in a secret place. तपाईहरु चाहिँ अरूहरुको अगाडि नरोए पनि हुन्छ नि एक्लै गएर रुन सक्नुहुन्छ। And God said even in the family members, it's also about the outsiders. Outsiders, they'll come and visit for some time and they'll just go. But how you are talking with your own wife, with your own husband, with your own children, how you are treating them, and how your children are treating you with their words. परमेश्वरले अब हामी परिवारमै कसरी बोल्छौं, अरू मान्छेहरु त बाहिरबाट आउँछन् जान्छन्, उहाँहरुसँग त सायद राम्रै बोल्नुहुन्छ सबैजना, तर हामी आफ्नो घरको परिवारहरुसँग चाहिँ कसरी कुरा गर्छौं, आफ्नो श्रीमानसँग, आफ्नो श्रीमतीसँग, आफ्नो छोराहरुसँग, आफ्नो छोरीहरुसँग, छोराछोरीहरुले आफ्नो ड्याडी मम्मीहरुसँग कसरी कुरा गर्छौं। We think that they are our people and we take them granted, but no, because they are our loved ones, we have to be more careful while we talk to them. हामी आफ्नो हुन्छ नि आफ्नो परिवारहरु चाहिँ सधैँ छन् त भनेर त्यसरी सोच्दैन, तर आफ्नो परिवारहरु चाहिँ झन् हाम्रो माया हुन्छ नि मायालु भएको कारणले हामी झन् उनीहरुसँग विचार गरेर बोल्नुपर्छ। Amen. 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 And in some houses I see, I don't know about Nepal, but I heard some stories also, and some mothers call their children donkeys. मैले कतिपय ठाउँहरुमा सुनेको छु, नेपालमा चाहिँ थाहा भएन, तर कतिपय हुन्छ नि के रे कहानी कथाहरु सुनेको आफ्नो मम्मीहरुले चाहिँ उहाँको छोराछोरीहरुलाई गधा भन्नुहुन्छ। And some mothers they call, hey useless fellow, come here. They call like that, useless fellow. अरूहरुले चाहिँ कतिपय मान्छेहरुले चाहिँ आफ्नो छोराछोरीहरुलाई काम नलागेको मान्छे यता आइज त्यसरी बोल्छन्। Or some in our language it is called Sachinoda, which means, oh you dead fellow, come here. अनि हाम्रो उता के रे इन्डियामा चाहिँ Sachinoda means dead fellow, he is dead. सचिनोडो भन्छ अरे, त्यो भनेको चाहिँ मरेको मान्छे भन्नु। And we'll call them as we like, pig, dog, anything, even in Nepal also. नेपालमा पनि अनि त्यो पछाडि अरू ठाउँहरुमा पनि कतिजनाले चाहिँ सुँगुर के भनेर सुँगुर कुकुर के भनेर Some call monkey.
कसैले बाँदर भन्छ Hey monkey, come. ओए बाँदर आइज भन्छ No, as a mother, you have to bless your children. Call them with good names. होइन तपाईँहरू उहाँको आमा भएको कारणले राम्रोसँग बोल्नुपर्छ अनि राम्रो नाम लिएर बोल्नुपर्छ And some wives, they call their husband as they like. कुनै कुनै ठाउँमा चाहिँ श्रीमतीहरूले श्रीमानलाई चाहिँ जे पाइ त्यही गरेर बोलाउँछन् नि And some husbands, they call their wives as they like. They talk with each other without love and respect. अनि काहीँ काहीँ चाहिँ श्रीमानहरूले श्रीमतीलाई जे पाइ त्यही भनेर बोलाउँछन् नि आफ्नो इच्छा अनुसार You know, the word of God, the change in us should start within our family. परमेश्वरको वचन चाहिँ परिवर्तन चाहिँ हामीबाट सुरु हुनुपर्छ Amen. It should start from our family. हाम्रो परिवारबाट सुरु हुनुपर्छ It should start with dealing with your family nicely with love. के अरे परिवर्तन चाहिँ हामीले आफ्नो परिवारहरूलाई गरेको के अरे आचरणहरूबाट परिवर्तन हुनुपर्छ Amen. It should be practiced. God told me, that is why I am telling you this. त्यो चाहिँ सधैँ भइरहनुपर्छ अनि यो चाहिँ परमेश्वरले मलाई भन्नुभएको त्यही भएर म आज तपाईँहरूको सामु भन्दैछु Hallelujah. Are everyone with me? Amen, yes. You all with me? तपाईँहरू सबै मसँग हुनुहुन्छ And God said that within the family, actually, if a person is depressed or wounded, his sadness starts from the disputes which will arise within the family rather than outside. The family disputes, all the time, family disputes. कतिपय चाहिँ बच्चाहरू डिप्रेसनमा जाने अनि त्यो पछाडि के अरे दुखित हुने त्यो चाहिँ घरको झगडाहरूबाट सुरु हुन्छ I want you to listen to me with keen. Everyone. तपाईहरू सबैजना मलाई चाहिँ ध्यान दिएर सुन्नुहोस् भन्ने म चाहन्छु Hallelujah. Amen. So what I am saying is, you going and behaving in a right way and talking with others in a right way is not a big thing. But learn to respect your mother, father. Learn to respect your own wife. Learn to respect your own husband. तपाईहरू अरूसँग कसरी कुरा गर्नुहुन्छ त्यो चाहिँ त्यति पर भएन तर तपाईहरूले चाहिँ आफ्नो मम्मी ड्याडीलाई कसरी आदर गर्नुपर्छ आफ्नो श्रीमतीलाई आफ्नो श्रीमानलाई कसरी आदर गर्नुपर्छ त्यो चाहिँ पहिला तपाईहरूले जान्नुपर्छ And God said, there is another angle also. अनि परमेश्वर भन्नुहुन्छ त्यहाँ चाहिँ अर्को एंगल पनि छ Sometimes children are the sufferers in their homes. Their parents treat them very badly. They utter lot of bad words and disencouraging words. अनि कतिपय ठाउँहरुमा चाहिँ घरको छोराछोरीहरु चाहिँ नि आफ्नो प्यारेन्ट्सहरुले प्यारेन्ट्सहरुको झगडा अनि त्यसपछि उनीहरुप्रति बोलेको त्यो नराम्रो शब्दहरुले Sometimes because of your continuous bad treatment to your own children over the years, they are spoiling and getting into the sin.